A wa ci luek Yecu Kritho raan Nazareth kä lueek Kuɔth da̱ŋ wäl tin kua la cɔal kɛ Ten Commandment. A wa cia lar i̱ cu dhom, i̱ kä cu kuël, i̱ kä cu raan näk, cu gua̱n thieekädu naŋ luɔm kɛ kac, i̱ kä a lɔcdu ji̱ di̱t kɛ nyin gɔaa ram mi thieekä ji̱. Mi ku kɔn ɛ guic ɛ tämɛ ku kɔn ɛ ca̱a̱t kɛ tëk ɛ te kɔn thi̱n ɛn tämɛ kɔn Nuääri. Kiɛ yɛn Christian diaal te te duel kuth ni Nuääri kä Nuäär lɛn. Guic yɛn kɛ kɛn ŋuɔ̱t yal ɛ tɔ̱ kɛn kɔn kɛ töl. Kiɛ ci kɔn kɛ töl. Kä nɛy tin tuɔɔk kɛ töl aŋa kɛ ŋa̱a̱ni. Ɛ ɣän ni kɛ kɛn ji̱ luaak Kuɔth cɔɔl rɔ pastor bɛny lɛni dikɛni ɛldɛri. Cu kɔn kulɛ ben duuth thi̱n. Ɛ jɛn mi ca na ŋi̱i̱c ɛn tämɛ kä ɣöö bia lueek luaak Kuɔth bia kä ŋa̱c ba yɛ kulɛ wä lak. Kɛ ɣöö I never seen people ɣöö ba kä lak kɛ ɣöö cikɛ lueek Kuɔth da̱ŋ wäl ŋa̱c. La gɔ̱a̱r kɛ ni ciötkun. Kɛ ɣöö duŋ ŋi̱eec kɛ na ce̱tkɛ mɛn cä lat kä Naath Radio mɛn wä ruun. Ɛ ŋi̱eec kɛ na i̱ cu dhom i̱ cu kuël. Cäŋ ba kɛ lɛ töl bä. Kɛn ŋuɔ̱t ɛ bikɛ ba kɛ töl kɛn diaal. Dee tɛm mi tɔɔt mi luɔ̱th kɛ mɛth. But ŋuɔ̱t ti kua töl i̱ diɛl ɛ tok kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛn ku la pastor ti lak ɛna. Dee congregation ni kɛn nɛy tin te luaak Kuɔth baaŋ ɛn dee kɛ kul wä pek nikɛ. Dhom mi̱er kɛ nyith yio̱o̱k ɛ pastor kɔn dhɔmɔ. Ɛ elder kɔn dhɔmɔ. Ɛ deacon kɔn dhɔmɔ. Ɛ youth kɔn dhɔmɔ. Ɛ kuay kɔn dhɔmɔ. Dee yɛn nɛy a pɛk kɔn bärɔɔni i̱ bɛ pa̱k ci nɛy dhɔm. Mi cia ku tuɔɔk ni rɛy luaak Kuɔth dhom yɛn nɛy tin ku la the leader nyin luaak Kuɔth kä duel kuth ni Nuääri kä Nuäär lɛn. Mi dhom yɛn kuël yɛn näk yɛn a kä kɔn gaat tin kɔn tin thil puɔth ti ci luaak Kuɔth. Bi nɛ yuk in yɛ jɛn ŋuɔ̱t in ci bɛ raar wa̱a̱ ca ŋuɔ̱t dee walɛ ca jɛ pɛl. Wanɛ kä ŋuɔ̱t in ci di̱t ɛmɛ dhom na kuël na näk na rɔɔdiɛn and all that. Well, can you change the courses? You the pastor, huh? You the elder, you the deacon, you the youth, you the choir. Can you change the course? Kä mi change ɛnɔ. Mɛ ŋuɔ̱t mi dɔ̱diɛn mi a ka̱n cakni banɛ liɛl ɛ töl.